Батчаланы Абдулланы джашы Магометге къонакъгъа келгенме. Магомет кёп джылланы, 10 джылла бла дейик, Къарачай шахарда басманы тутады. Бланкала, журналла, брошюрала этиученди. Ма кесигиз да къарачыгъыз, ма былайда. Ма былай ишлери кёпдю, ма былайда. Магомет ана тилин бек сюйген, ана тилине джан аурутхан къарнашыбызды. Ол оюмларын, кесини джюрегин тынгысыз этген, джюрегин кюйдюрген, сагъышлы этген оюмларын бизге бусагъат айтыр деп турама. Бизлеге, бизни эс бурургъа излейди, биз къауумну. Ана тилден алджап бир джанына тургъанланы эс бурдурургъа излейди ана тилге. Магомет, джаным, кёзюм, айт энди ана тилден джангыдан кёлюнге келгенни, былай, къалай деп, юлгюле да кёргюзе, назму да айта, хапар да айта. Бу болумну, ма бусагъатда къарачай тилни болуму къайсы дараджадады, балабакъла, детсадлагъа айтама, детсадлада, мектепледе, школлада къайсы болумдады ол. Аны тышында, кёребиз да, адамла тюкен аллында сёлешгенин, къайдам, къайсы дараджагъа джетип турабыз? Кёлюнге келгенни бир айт, джаным, кёзюм. Да кёлюме келгени алайдым. Тили болмагъан миллет ол миллет тюлдю. Тилин тас этген миллет дуниядан тас болады. Биз билебиз, кёп миллетле дуниядан тас болгъанла, биринчи причина тиллерин унутхан. Биз аланы бирлени болуп турабыз ма бусагъатда. Мени джюрегим анга ауруйду. Мен талай джылны идеология бла заниматься этгенме джаш заманымда. Комсомолда да ишлегенме, партияда ишлегенме. Ма бу Карачаевский райкомда 3 джылны зав. отделом пропаганды, агитации райком партии болуп тургъанма. Ол себепден мен народное образование бла шагъырейме. Ол заманда ещё при советской власти тилни юсюнден кёп соруу келе эди. Шахарлада сабийле тиллерин амандан аман билип баралла, мынга не мадар этерге керекди деп, аллай соруула келе эдиле. Ол соруулагъа ответ излеп, мен талай заманны ол неме бла, вопросла бла заниматься этген эм бир кесекни. Ма бусагъатда сабийле, юйде сёлешген сабийле, юйде сёлешген сабийле садикге барсала, юйде ана тиллерин уже унутуп, орус тилге айланып къалалла. Нек? Потому что садикледе къарачай тилге юйретмейдиле. Орус тилни иги билирге бла керекди деп, орусча сёлешип туралла. Алгъаракъда неме, утренниклени, затланы ана тиллеринде бардыра эдиле сабийлени. А бусагъатда садикледе сплошной орус тилде бардырып туралла болгъан утренниклени, затны. Ол себепден и муну тышында дагъыда телевидение, мультикле бары да орус тилде барып туралла. Кече-кюн деп къарамай, сабийчикле телевидение, ол мультиклеге къарап, орус тилге юйренип туралла. Ол себепден тиллерин унутуп баралла. Мынга не мадар этерге керекди? Мадар, мени сартын, мен думать этген бла, мадар барды. Республикада джангы закон, о государственных языках Карачаево-Черкесии деп джангы закон алыргъа керекди. Эски закон 30 джыл мындан алгъа алыннган эди да, ол закон уже эски болгъанды. Ол закон ишлемейди. Анда вообще регламентировать этилмейди тилни, национальный тилле Карачаево-Черкесия къалай. Аны къалай ишлеригин затны юсюнден, Ана тилни законуму дейсе? О, ана тилни законун. Къалай ишлерин, неме, по пунктам джазыб, неме этерге керекди. Кърал оноучула. О, кърал оноучула. Бизни парламентибиз аллай закон алыргъа керекди. Сёз ючюн, не айтайым, бусагъатда тилни аналагъа, аталагъа атыб къойгъанла. Анала, атала, юйде сабийлеригизни ана тилге юретигиз деб. Вот. Но ала да юретирге керекди. Но ол джетишмейди. Достаточно тюлдю. Джангы немеле, мероприятияла, джангы комплексный план керекди по развитию национальных языков. Да, вот, джангы мероприятие дегенлейинге, байрам кюнле ётгенлерин кесинг иги билесе, туудукъларынг ёсгенле, сабийле ёсгенле. Къалай ётелле Къарачай-Черкесде, детсадлада, школлада? Орусча бардыралла болгъан немени, орусча сёлешелле, алай этелле. Немеде да, допустим, садикледе, мен билгеннге кёре, къарачай тилде назмучукъла айтхан фестивальчыкъла, конкурсчукъла къарачай тилде бардырылмайдыла. Ала уже унутулгъанла, алгъын ещё при советской власти бардыра элле, бусагъатда бардырмайдыла. Даже бизде, былайда университетибизде алгъын къарачай тилни готовить этген факультет бар эди, ол даже факультет джокъду. Джокъмуду? Ол джокъду. Неме, ол джокъду. Школлада, ма бусагъатда бир къауум школлада даже специалистле джокъдула. Ана тилден устазла. Ана тилден устазла джокъдула. Ана тилни, орус тилни преподавательлери бардырыргъа кюрешелле. Къарачайла. Сейирди. Дагъыда ма бу детсадлада не затха сейирсинеме? Ну, кёп айланнганма да элледе, ишде. Ну, къарачай элледе детсадны аты «Радуга», «Красная шапочка», «Ивушка». Ма ол атла неге аталыргъа керекди? Не? Ол да бир къара, ол сейирди да. Аллай бир кесини сыйын ёрге кётюрмегеннге мен вот сейирсиннген этеме. Тамадала, горонола, районола кёрмеймиле аны? Джюреклери неге аурумайла? Не? Ол тюз айтаса аны. Ма, допустим, мени атам Ташкёпюрде туугъанды. Ташкёпюр деп эл бармы бусагъатда? А вот нек джокъду? Каменномостла бир да кёпдюле. А Ташкёпюр нек джокъду? Ташкёпюр джокъ. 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 Россияда Каменномост деп кёп, кёп джер барды. Не только Малкъар, Къарачай. Кёп элле барла, джерле. Къарачай тилде элле, Огъары Мара, Тёбен Мара. Нек, къарачай тилде айтылмайдыла, орус тилде Верхняя Мара, Нижняя Мара. Неге айтыргъа керекли алай? Потому что биз, ма кёресе, мен да потому что деп, ол не ючюндю? Сюймейбиз тилибизни, сюймейбиз миллетлигибизни керти дараджада. Дагъыда айтырым ма, Теберди ёзенде. Къуру Теберди болгъанды да къалгъанды. Джокъмуду башха атла? Город Теберда, Верхняя Теберда, Нижняя Теберда, Новый Теберда. А ол эллени уа эски атлары барды. Айтчы, билесинг. Но Огъары Тебердиге, допустим, Ожай Къабакъ дегенле. Ол къалай игиди, Ожай Къабакъда джашайма. Болду? Нижняя Тебердиге Сынты дегенле. Сынты де? Сынтыны не хатасы барды? Вот, бюгюн да уллайгъан адамла бары да Сынты деп сёлешелле. Новая Теберда демей. А Новая Теберданы да болгъанды, бусагъатда мен эсиме тюшюралмайма, аты болгъанды аны да. Аны айтханым, бир къара, бир къара, бир сейирди. Вот сагъыш этмейле. Ну, биз бир алайсыз да гитче джерчикбиз да, гитче миллетбиз. Сора атларыбызны да гитче, сыйыбызны, байлыгъыбызны да аздан-аз айтдырыб турабыз атлары бла. Алайды. Огъары Учкулан, Тёбен Учкулан. Не зат бу? Ол тюз тюлдю. Тюз тюлдю. Ма аны барын не, ма... Учкуланда кёргенме, Ивушкамыды, Красная шапочкамыды деб, детский садик. Ну, не затды ол? Джангелни алыб къарайыкъ да. Джангел. Джангел да дейбиз. Новый Карачай да дейбиз. Дагъыда болгъанды атлары. Акъ-Къала да дейбиз да. Акъ-Къала къалай ариуду, айт алай. Тюз аты уа Джангелни, Новый Карачайны Акъ-Къалады. Акъ-Къалады. Буруннгу аты, биринчи берилген аты Акъ-Къала. Бек ариу звучит эте Акъ-Къала аты. Кёлюнгю къууандыргъан ат. Карачаевский, я. Карачаевский деб, аны бла махтанмайын, Шамшахар де. Сёзден, Карачаевск деб, орусчаны пск дегенде, пск да дегенде неге керекди, бир айт, не? Черкесск, Карачаевск. И Черкес деб неге атаргъа керекле ара шахаргъа? Или же Карачаевск деб былайгъа неге атаргъа керекле? Национальный вопрос, вражду ёсдюрюрге, не? Ала да алай айталла, бизни шахарыбыз дейле. Шахар аталгъанды да аланы атлары бла. Бизде да бизни Къарачай шахарыбыз дейле. Болмайды алай, ма алай этдиргенле, тамблагъы кюннге сагъыш этмей, къол басыб баралла. И дагъыда ненча къанлы атла барла. Къан тёкюлген. Къызыл Октябрь, къан тёкгенле да Октябрьда. Революцияла бла. Къызыл Покун, не зат барла? Энди айт. Бютеу къан бизде, ма шахарларыбыз, эллерибиз бу къандан айрылалмай къалдыкъ. Тюздю, Къызыл Покун. Красногорка. Къызыл Покун деме да, Покун де. Хо, муну не деди? Къызылны къошуб айланма да. Колхоз красных партизан, Николаевка. Нек болургъа керекди Николаевка, не? Джокъму бизде бир къарачай белгили адам? Аны атын да айт. Ат да къой, болмай эсе. Ма аны барын да сагъыш этиб, тюзетерге керекди. Аны бир кереге ма былай оноу этиб, тамадаларыбыз бир оноу бла барысын джангы трафаретле этиб, джангы, я, ангылайма, айтырыкъла, не затды бу чот деб да, но этерге керекди. Керти сюе эселе миллетлерин, сатлыкъла болмайын барыбыз да. Мен никого иш этиб адамгъа айтмайма. Барыбыз да сатлыкъла болмайын, тилибизни сатлыкъла болмайын. Керти сюе эсек, башлайыкъ. Ма джангы сайлаула, политикагъа да бир кёчейик. Сайлаула башлана башлагъанла. О, Темрез улу баллотироваться этерикди. Айтайыкъ анга барыбыз да. Давай, башла ма бу ишлени. Болгъан атларыбызны, ариу атларыбызны салыргъа. Садикле-мадиклени тюз атла салсынла. Болмаймыды алайда бир сейир, тау къушчукъла дерге, или бир сейир затны атаргъа алайда детсадха, не? Детсад да балабакъды, балабакъ де, детсад деме да. Орамларыбызны, эллерибизни, садиклени, школланы, школа, мектеб джарашдырайыкъ. Джарашдырайыкъ, джарашдырайыкъ, аны властла заниматься этерге керекдиле. Биринчи бизни депутатларыбыз зат, ала, ма бу биз айтхан затланы, предложенияланы анда кётюрюб, айтыб, биз ма бир былай джыйылайыкъ да, бир беш-алты адам, Дотталугъа барайыкъ да, депутатланы джыйсын да бир кюннге. Биз тюбеширге излейбиз дейик да. Сёлешейик. Сора Дотталу да олтурсун, районну тамадасы да, Кучтеров олтурсунла, айтайыкъ кёлюбюзге келгенлени. Болсун. Ала да иги джашлалла. Джан аурутурукъла ана тилге. Мен деб турама алай. Билмейме. Башындагъыла быланы поддержать этселе, Спартак да, Альберт да, атларына бир къара, бири Спартак, кючлю, дуниягъа айтылгъан, бири да Альберт, король. Этерикле. Ну, в общем, школлада кючлю, кючлю контроль салыргъа керекди. Ана тилни окъутхан устазланы неме этерге керекди, алагъа Болушлукъ да этерге керекди, так? Немеге да, сагъатларын да кёбюрек этерге керекди. Сагъатларын да кёбюрек этерге керекди. Тёлерге да керекли кёбюрек. Бир къауум устазла алай айталла, литература ана тилден джетмейди деб, так? Ха, ма, эки-юч адам олтурады бир китаб бла. Ол айыблыкъгъа бир къара. Ол айыблыкъ да, но мен окъугъан сагъатда, допустим, ана тилни 57-й годда, 58-й годда, джангы окъуб башлагъан сагъатда вообще никакой литература джокъ эди. Бизге Джафар Османович Гочаев алай эте эди. Газет, къарачай газетни джаздырта эди да, газетлени сора джаратхан статьяларын классда окъутхан эте эди. Биз, ма, ол замандан бери мен газет окъургъа юренип къалгъанма да, ма, 77 джыл болду, мен къарачай газетни алмагъан джылым къалмагъанды. Тышында бир Чукоткада 5 джылны айланып келгенме, анда алмагъанма ансы, постоянно ол газетни алгъанлай турама. Ма бусагъатда мен 80 квартирный юйде джашайма да, ол юйде менден сора къарачай газетни джаздырып алгъан джокъду. Нек этесиз былай деп сорсам адамладан, джылы келген адам, биз окъуялмайбыз, аны ючюн джаздырмайбыз, дейдиле. Ала в своё время школда окъугъанла да. А къалай окъуялмайла, не? Былайда джашап. Мен окъуялмайма, мен анда тууп, анда 30 джылны джашап, тышында, сюргюнде туугъанма мен Къазахстан, Къыргъызстанда. Мен билмей келгенме бери. Меннге кечгинлик барды, алагъа джокъду кечгинлик. Мени кёлюме алай келеди. Къарачай тилни алайда алагъа формально окъутханла ол адамлагъа. Аха, вот точно, точно. Мен къарачай тилни Гочаев окъутханды да, мен, значит, даже кёп назмуланы бизге азбар этдире эди. Бу сизни джашауугъузда керек боллукъду. Ма муну азбар этигиз, деп. Мен до сих пор бусагъатха дери эсимде тутама бир къауум назмуланы, азбар билеме. Бир айтчы бирин. Но особенно мен Семенлени Исмайылны Айт, джаным. назмуларын бек сюеме да, кёчгюнчюлюкню юсюнден Семенлени Исмайыл уллу назму джазгъанды да, мен ол уллу назмуну Къаллай бирин биле эсенг да айт. Но айтыргъа кюрешейим, барын да билейим, но Билмей тургъанлай келип къалгъанма да, ансы, айтыргъа кюрешейим, сагъат. Сейир дуния, джана эди джулдуз, тие эди кюн. Бизники эди барысы да кёчгюнчюн. Джюрюте эдик иги умутла, адетле, талпына эдик джашау деген джандетге. Энди къадар бизге сыртын бургъанды, хыны заман сыйрат кёпюр къургъанды. Ачы буйрукъ Москвадан келгенди, сабий да, къарт да аякъ юсге мингенди. Умуту уллу, насыбы бурху халкъыма кадет, бандит атадыла атына. Бюгюн бизге махтау да джокъ, сый да джокъ, бюгюн бизге азыкъ да джокъ, юй да джокъ. Ата джуртдан къыстадыла, джурт да джокъ. Барабыз вагонлада, ышармайбыз, кюлмейбиз, къырлыкъмылла, къоярыкъмылла, билмейбиз. Ёлгенлерибизни джашырмайын болмайды. Милицияла билселе, атдырмайын къоймайла. Къабыр къазаргъа, асыраргъа заман джокъ. Ёлюгюнгю ташла да кет, мадар джокъ. Бир ёлюкню тюшюрдюле вагондан, кюрешелле джууукълары къабыр чунгур этерге. Эшелонну къычырады бугъасы, буйрукъ келди алай къоюп кетерге. Адамланы Тюшгенлерин тыйдыла. Адамланы тюшюрмейин тыйдыла, тюшгенлени ызларына джыйдыла. Адамланы тюшюрмейин тыйдыла, тюшгенлени ызларына джыйдыла. Мурдар бургъа ашыгъады тебирерге, эки къыз унамайла минерге. Герохладан къоргъашынла чыкъдыла, экисин да джерге-джерге джыкъдыла. Бугъа кетди, джангыз ёлюк юч болду, бу артыкълыкъ джюреклеге кюч болду. Ызыбыздан тауларыбыз сарын салдыла, малларыбыз худжу-худжу къалдыла. Итлерибиз узун созуп солулла, эллерибиз Къарачайда къурулла. Сыйсыз заман, нек этесе залимлик, нек болгъанды аранг бизни бла тик? Кимди сени оноуунгу джюрютген, кимди онгсуз халкъны къанын ич деп юретген? Ким билсин, бу джарлы халкъны насыбы юзюлмейин къалырмы? Ким билсин, баргъан джерин тапсынып, джашау баргъан джерин тапсынып, джашармы? Джан кечинмеклик эталырмы? Ким билсин? Джарлы халкъым, къатдыр энди белинги. Джоюлдум деп, такъыр этме кёлюнгю. Ёлген эшек джаллыдан къоркъмайды, сен да къоркъма, джууукъ ийме элингден. Ма бу назмуну Семенлени Исмайыл джазгъанды. Бу, мен Семенлени Исмайылны кёргенме, но уллу танышлыгъым джокъ эди. Къолун тутуп, къатында олтургъанма, олтургъанма. Ариу адам, акъ сакъалы бла, ариу сёлешген, ана тилни ариу билген адам эди. Аны ушагъында, адамла бла алайда ушагъы, мен ол сагъатда сабий эм, так, адамла бла сёлешгенлерине бек сейирсинип, аны ариу сёлешгенлерине тынгылап тургъанса. Тынгылап тургъанма мен Семенлени. Джашы Азрет бла да таныш эм мен. Азрет да атасына ушагъан болур эди, иги адам эди, фахмулу адам эди. Назмулары да аламат. Рассудительный адам эди, тынч адам эди. Аллай огъурлу адамланы бири да, джашы Азрет да. Энди ма ана тилни юсюнден къайгъыргъаныбызны айтабыз да, энтда юлгюле келтирип, ана тилге эс бурурча не зат айтырыкъ эдик бизни тынгылагъанлагъа, адамлагъа эмда тамадалагъа? Тамадала да адамладыла, алай болса да, халкъ бла, халкъны аллында тамадала бардыла, билмейме. Ну, не дейик, не айтайыкъ? Тамадалагъа айтырым олду. Айтханбыз, но энтда бир кере. Ана тилни правительствобуз, парламентибиз эс бёлюрге керекди. Аладан болушлукъ болмаса, ана тил бек тозурарыкъды. Бек уллу къоркъуу барды бизни ана тилибизде. Ана тилни юсюнден закон, джангы закон чыгъарыргъа керекди. Эски закон 30 джыл мындан алгъа, Хубиев Владимир Исламовични заманында чыкъгъан закон. Государственных языках Карачаево-Черкесии деп закон бар эди. Ол тилле республикада къалай ишлерини юсюнден регламентировать эте эди ол закон. Ол закон совсем эски болгъанды. Энди джангы закон керекди. Джашау да тюрленнгенди бусагъатда. Система да тюрленнгенди. Джангы закон, ол джангы законда комплексные мероприятия по изучению и развитию национальных языков болмаса, школлада, эмда мектепледе, эмда бала бакълада, детсадлада. О, садикледе, школлада. Аны тышында да телевидение, амалсыз радио. Союз журналистов, союз писателей. Ёрге къобаргъа керекбиз барыбыз да. Барыбыз да ёрге къобаргъа керек. Школлада алгъынча литературный кружокла къураргъа керекди. Алгъын Средний Азиядан кёчюп келген джылларыбызда, ал джылларыбызда хар школда, даже восьмилетний школлада бар элле литературный кружокла, массово ана тилни школлада изучать эте эдик. Сабийлени заставлять эте элле, стихчикле, назмучукъла джазыгъыз, хапарчыкъла джазыгъыз, юйде кёрген затыгъызны джазып келигиз деп юретген эте элле учительле джазаргъа. Джокъду бусагъатда алай учурмакълыкъ, джокъду. Бир къауум учительле литература джетмейди деп, аны сылтаугъа салып туралла да, а мен окъугъан сагъатда вообще джокъ эди никакой литературы. Биз Джафар Османович Гочияев пользоваться этгени «Къарачай» газет бла пользоваться. «Къарачай» газетде, неме, сейир статьяла чыкъсала, «Къарачай» газетде классда ол статьяланы окъуп, биз обсуждать эте эдик. Газет, мандан мен сюйюп къалгъанма газетни, ана тилибизде чыкъгъан газетни окъургъа. Ма 70 джыл болду, мен бир джылын да иймегенлей бу газетни джаздырып окъуп турама. Магомет, му ана тилде чыгъады газет, аллай бир джыл. Бармы тюрлениу иги джанына? Джаратамыса ич магъаналарын, къайдам, сабийлеге деп бетле кёпмю чыгъады, азмы чыгъады? Вот аны бир джюрегинг, мен ауруп турама, ауруп эм, айтханма талай кере да, ну, мени ким тынгыларыкъды, тынгыламайла мени, кеслерини джорукълары болур, ол джорукъ бла ишлейле. Ну, сёз ючюн, ма алача «Ногъай» газет барды. Ала сабийлени учундургъан этелле. Сабийлеге назмула джаздырталла. Аман иги эсе да джаздыргъан этелле тизгинле. А сабий газетде кесини тукъум окъуса, назму джазды деп ана тилде юч тизгин, беш тизгин эсе да, ол тамбласын энтда джазаргъа излерикди да, мени назмум газетде чыкъгъан деп. Бизде анда-санда кёреме, билмейме, къалайды? Тюз да айтханынг, сабийлени юсюнден ана тилде аз джазылады. Детский произведение азды. Ол, аны тюзетирге керекди, кёбюрек чыгъарыргъа керекди. Сабийлени юсюнден, сабий хапарла. Хо, хо. Сабийлеге джазгъан бир, сабийлеге джазгъан джазыучула, аланы чыгъаргъан. Аны тышында сабийле джазып, аллайла да керекди. Сабийле кеслери джазып, беш тизгин эсе да, ма былай сёзле, невпопад эселе да, чыгъаргъа керекди, учундургъа керекди. А барсанг а, мен билип, ёмюрю да алай эди. Альберт кеси да студент заманда недовольный эди. Бусагъатда ишинде довольный болуп, редактор болуп. Мен хыртлап айтмайма. Ол Альберт келгенли бла газет иги джанына, хо, иги джанына бурулгъанды. Ну, дагъыда биз Альбертге эсгертирге керекбиз. Альберт, джаным, кёзюм, джулдузубуз, фахмулу къарнашыбыз, эс бёл, газет да бек керекди. Назмула сабийле джазып, учундуругъуз. Айгъа эки кере сабийлени чыгъармалары чыгъа турсун. Къарамагъыз, уста джазгъанмыды, уста тюлмюдю деп. Беш тизгин джазгъан эсе да, басмалагъыз, сабийни атын айтдырыгъыз, хапарчыкъла джаздыртыгъыз, суратла салдыртыгъыз. Этигиз бир затла. Не джылда бир-эки кере, а айда эки кере эте туругъуз. Салмагъыз мени назмуларымы, салмагъыз башхаланы хапарларын, сёзден айтама. Сабийлеге эс бёлюгюз. Тюзмю айтама, терсми айтама, багъалы газетчиле? Билмейме. Айтханынг тюздю. Дагъыда ана тилге телевидениебизде эс бёлюрге керек. Ол да. Мен ангыламагъан бир зат барды. Неме, ГТРК, Чечняны ГТРК-сы круглосуточно чечен тилде передачаланы бардырып турады. Керти? Круглосуточно. Круглосуточно? Круглосуточно, так. Мен постоянно аланы концертлерине, затха тынгылагъан этеме. Чечня, Осетия, андан сора Дагестан, круглосуточно передачалары, ГТРК-лары передача. Бизде Карачаево-Черкесия какие-то минуты бериледи. Да. Биз да республика шойбуз да алача, бизде нек круглосуточно ишлемейди телевидение, мен аны ангыламайма. Ма аны юсюнден мен телевидение иш болмагъан сагъатда да Москвагъа барып, министерствогъа, Дом печати ишге, Москваны газетинде чыгъаргъан эм немени, «Слово читателю» деп, радио и телевидение дегенде чыкъгъан этгенди мени статьям. Бизде нек джокъду деп. И радиода да сёлешселе бир 2-3 минут, ну, образно айтама, 10 минутму болсун, болду. Ыйыкъда бир кере болмайды да алай. Кюн сайын сёлеширге керекди. Телеканал 24, Архыз 24. Архыз. Ол бардырады почти круглосуточно. Но ол орус тилде бардырады постоянно. А карачай тилде аны программасы джокъду. Нек джокъду аны программасы къарачай тилде? Ма аны ючюн джан аурутмайла, ненча, вот бир къара, миллет алай айтады. Аны да ангыламайма мен. Тамадала джан аурутмайла, миллет, вот ким бла сёлешсем да алай айталла. Аладан да хар зат чыкъгъан дейле. Сабийлени, допустим, ол мультикледен тыялмайбыз, а мультикле бары да орус тилде барып туралла. Бизни тилибизде, къарачай тилде нек болмайды массово ол мультикле барып этерге? Тотуркъулланы этген эди да, кимди ол культураны, дженгил айтама дедим да. Ну, Али, Тотуркъулланы Али къарнашыбыз кёп зат этгенди. Тамада да болмай, къайдам, кеси иши бла. Азмыдыла Алиле, Алича ачха джюрютгенле? Китапла да чыгъарды, мультиклерин да къарачайландырып чыгъарды, кино да чыгъаргъан болур дейме, журналда да, билмейме, огъай, журналдан хапарым джокъду. Къаллай бир зат этгенди. Джырчыланы атын айтдыргъанды. 15 000 населениясы болгъан ногъайлыла детский журнал регулярно чыгъарып туралла да. Да. А бизде бармы детский журнал? Барды, но ол къалай чыкъгъанын мен билмейме. Илячин. Кулина кеси чыгъара эди аны, Сылпагъарланы Кулина. А бусагъатда билмейме. Мен чыгъып кёрмейме, мен окъумагъанма ол. Алай айталла, дейди. Аны кърал дараджагъа салайыкъ дегенде, дейди, унамагъанла. Ким чыгъара эсе да бусагъатда Илячинни, унамагъанла деп, къралда ишлеген адам айтды. Сейир да, а неге унамагъанла, кърал дараджада чыгъарча. Сора къарадым да, ол журналчыкъгъа, ногъайланы джыйылыуунда болгъан эм да. Ол ариу бояулу суратлары джокъ, къара суратла. Ну, неге этелле алай? Анда вот, билемисиз, ачханы, къалай айтайым, къызгъаннганмы этелле джоюмну, эки, юч, тёрт, хо, эки-юч бет цветной этсенг, журнал багъаракъ чыгъады. Ну, кимге керекди къара тизгинледен джазылгъан журнал сабийлеге? Сабийлеге омакъ бояулу суратла керекди. Ала бла эсин аллыкъса, сабийлени эсин бурлукъса. Билмейме. Хар джерде экономия этип туралла. Именно сабийледе этерге керекли экономия. Бошалыкъмы? Да къайдан, билмейме. Тамамлайыкъ. Багъалы джамагъат, келигиз, бирден-бир сагъыш этейик да. Келигиз, джашларыбыз фахмулу джашлалла. Заманлары болмаз иш этип, бир ишни, ана тилге эс бёлюрге. Кёпдю да ишлерибиз, ёрге къобаргъа керекли, къопдурургъа керекли республиканы. Къайдам, башха затланы, ишчилени, къурушчуланы, келигиз, аланы барып, тынгысыз этейик да, ну, ариулукъ бла айтама. Ой, хахай, о, хахай деп, барып-барып турсакъ, капля камень точит деп, бир орусланы бир сёзю бар, къарачайча аны къалай айтайыкъ? Бир зат болур, келигиз, бир зат этейик, багъалы джамагъат. Хо дей эсегиз, ма бу немени, ушагъыбызны тюбюнде «Хобуз, эс бёлюгюз, ана тилибиз джашасын» деб джазыгъыз. Биз ма аны бла баргъан этерикбиз тамадалагъа, Аллах айтса, джыйылыб. Сау къалыгъыз. Дагъыда бир зат айтырым, дагъыда бир зат айтырым барды. Къарачайны джартысы Кабардино-Балкарияда. Малкъарлыла, къарачайлыла бир билинеди. Биз малкъар, бизни джартыбыз андады. Биз республика малкъарлылагъа болушлукъ этелмейбиз. Нек десенг, Кабардино-Балкарияда чиновникле «Закон о реабилитации репрессированных народов» деб, ол законну выполнять этмейдиле. Выполнять этмегенлери олду. Территориальная реабилитация деб барды да. Ол территориальная реабилитация малкъар къарнашларыбызгъа этилмегенди. Алгъын кёчгюнчю тёрт районлары болгъанды да малкъарлыланы. Бусагъатда джангыз эки районлары барды. Ол эки районларында 45 процент малкъар население джашайды. А къалгъан население башха районлада, неме районлада, башха районлада, где основное население къабартыла болгъан районлада, шахарда, Нальчикде джашайдыла. Ол себебден немеде, Кабардино-Балкарияда уллу кабардинизация иш бара турады. Малкъарлыланы тас эте туралла. Притеснять этиб. Тамадаларыбыз ол затха да эс бёлюб, бир мадар табыб, болушлукъ этерге керекбиз биз малкъар миллетибизге. Ансы малкъар миллетибизни тас этерге боллукъбуз. Аллах сакъласын. А ма бу, Магомед, политикагъа, быллай политикагъа кёчген эсек да, территориальный. Вот хаман да бек сейир болгъаным не затды? Карачаево-Черкесия деб. Мени блогерме да, ютубда джазсам бир джырны, ишни къарачайча да, ой, ну, Карачаево-Черкесская Республика дейме да, сора «Какая красивая карачаево-черкесская песня» деб джазалла. Кёбюсю орус, башха миллет билмейле. Карачаево, оно не определяет нацию. Карачаевская дерге керекди да. Бир, сора, почему через тире, бир связка этиб, башха тили болгъан, динибиз бир болгъанлыкъгъа, башха тили болгъан миллет. Ала къабартыла бла къарнашлалла, черкес къарнашларыбыз. Кабардинский, Черкесский республика болсун, бизникиле да Карачаевский, Балкарский деб, Аланский республика деб болсун. Нек ма бу, почему нельзя, неужели это так трудно сделать? Будет мир, будет нормально всё. Къалай дейсе? Ну, не затды? Кабардино. Айтайым, анга мен да, тюз айтаса, согласен. Карачаево. Карачаево-Черкесия деген атны орнуна Республика Карачай и Черкесия болургъа керекди. Горская республика карачаевцы, черкесы, да? Аты полностью. Или Республика Кабарда и Балкария. Да, да. Ма алай болургъа керекди, мени сартым. Мен да алай сагъыш этеме. Полностью миллетни, титульный миллетни аты айтылыргъа керекди. Да. Ансы Карачаево-Черкесия болады да, Къарачайны, ол Къарачай деген сёзню джартысы, хо, ангылашылмайды. Ол нация болгъаны ангылашылмайды. Айтылмай къалады джартысы. Нация болгъаны Карачаево деген ангылашылмайды. Вот, аны тюз подметить этгенсе, мен... Сора бери къара, джаш адамла, бёгекбиз да, ким да. Вот черкес дейле да шахаргъа. Кёп кере айтама аны роликлеримде. Бу бизни шахарыбыз дерикле, и дейле. Бир джаш адамла. Башха миллет, сиз былайда къонакъласыз дейле. Болур. Черкесск деп неге атаргъа керекли алайына, не? Ара шахаргъа. Мен да ол аталып... Къарачай шахаргъа ненча аты болгъанды, Акъ къаланыча. Клухори да болду, Карачаевск да болду, Микоян шахар да болду, къайсы дагъыда бир затла болгъанды. Сёзден, Нек болургъа керекдиле ала, нек болургъа керекди Карачаевск? Карачай, Карачаев, Карачай, Карачай дегенликге, сени башынг, джюрегинг къарачай тюл эсе, 10, 100 трафарет эт, къарачай боллукъ тюлсе. Ариу ат ата, Эркин шахар деп барды ногъайлада. Ариу да, свободный, просторное место деген, поселение, шахар, город. А бизде Шам шахар де, шахаргъа. Сёзден или башха, ну, къалай ариуду? Шам шахар, столица. Ну, прекрасный. Бир джаны бла сен да тюз болурса, но исторически алай болуп къалгъанды да. Вот. Ну, исторически деп историяны ким этелле? Къарачай шахар деп. И Черкесск исторически болуп къалгъанды да. Болмасын, болмасын. Шо атда аны бла бара туралла, но. Микоянны не иши къалгъанды былайда, Микоян шахар болурча, не? Но, неме, партийный босс болгъанды да, ол сагъатда модный эди, партийный. А потому что мы подлизывались. Да. Вот это грубое. Партийный лидерлени атларын атагъан мода эди да, аны ючюн болгъанды. Притом, конечно, когда шахар ишленнген сагъатда Микояндан кёп зат зависит этгенди да, ачха бла, стройматериал бла, баш бла болушлукъ излеп, атын подхалимаж этип, подхалимаж этип атагъан болурла деп кёлюме да алай келеди. Къайдам, тюзюн ким биледи анда? Билген къыйынды. Да, иги сёлешдик, кёп сёлешдик. Къайдам, кёп сёлешгенде анам айта эди, аман сёлешеди деп. Ну, бизни ушагъыбызны, багъалы джамагъат, багъалы эгечлерибиз, къарнашларыбыз, аманнга бурмагъыз. Биз сёлешген ушакъда былай бир керти да, барыбыз да ёрге къобуп джан аурутурукъ затла барла ушагъыбызда, ангыласагъыз, джюреклеригиз бла тынгыласагъыз бизни ушагъыбызгъа. Ол ана тилди, ол сабийлелле. Алаймыды? Алайды. Магомед, узатама къолуму. Эй! Сау бол, джаным. Сен да сау бол.